ציון ראסקין, גרויסע חסידים, מיטן זון זיינעם, און ער האט אים געזאגט אז מען טראכט מסירות נפש אונטער די חופה איז מען זיכער מ'וועט האבן פופציג יאר ערליכע קינדער פון דעם זיווג, און ממילא האט ער געזאגט האב איך שוין מיין דרשה פון דעם דרשה האב איך שוין געזאגט שבת, און שפעטער האט ער זיך אן טענות יוחנן זיך אן טענות אויף מיר, פאר דו זאגסט מיר נאך די חתונה וואס דארף טראכטן פון די חופה, האב איך שוין דעמאלטס געזאגט מיין דרשה. כ'זאל זאגן א צולייגן וועגן רעדן א אידישע שטוב, מיר רעדן איצטער וועגן פשוט פראקטישע זאכן. זעהן א ווארט פון רב זייער א שטארקער ווארט. בכלל אין קרבנות איז דא א פלאץ דא נאכדעם וואס איז דא די בית המקדש קען מען מקריב זיין קרבנות נאר אין מקום המקדש אין מקום המזבח, פארדעם איז געווען ענין פון במות און אויכעט אזעלכע במות און אזעלכע במות אבער סתם מקריב זיין קרבנות אווי מען וויל מאכן מזבחות אווי מען וויל איז נישט געווען אזא זאך. איר זעט א אינטערעסאנטע זאך, די איינציגע קרבן וואס מען האט מקריב געווען, יעדע אידישע שטוב איז געווען א איז געווארן א בית המקדש, און יעדע אידישע שטוב איז געווען א מזבח, מען האט געשחטן א קרבן, יעדן שטוב, און יעדן ארט האט מען געשחטן, מען האט געשפריצט דעם דם אויף א מזבח, ווי געווען דער מזבח? על המשקוף ועל שני המזוזות, ס'איז נתקדש געווארן בקדושת מזבח. יעדע אידישע שטוב איז נתקדש געווארן בקדושת מזבח, קדושת בית המקדש, און לא יצא איש ממקומו, דער זון טאר נישט ארויסגיין פון די עזרה, א כהן גדול טאר נישט ארויסגיין בכלל פון דארט, און א כהן נישט עסן צו קדשי קדשים טאר נישט בכלל עסן אינדרויסן פון פון, ס'האט געהאט דינים פון פון אלע דינים וואס מ'זעט וואס איז געוועזן בית המקדש האט געהאט דינים אין א אידישע שטוב, דאס איז נאר געווען אין מצרים. הכנה צו ארויסגיין פון מצרים, אויף צו גיין מקבל זיין די תורה, און אויף צו גיין אויפשטעלן שפעטער דעם בית המקדש, און דאס וועט זיין דער ושכנתי בתוכם, וואס ס'וועט זיין די גרעסטע השראת השכינה וואס ס'וועט זיין, די הכנה צו דעם, ווי איז דא השראת השכינה? אז ס'דא א אידן לערנען תורה מקיים מצוות, מ'מאכט א, מ'בויעט אידישע הייזער, מ'ברענגט דעם השראת השכינה אין א אידישע שטוב, דאס ברענגט די השראת השכינה אין בית המקדש, דאס ברענגט די השראת השכינה אין בית המקדש. א פלא'דיגע זאך, דאס אליין, מ'זאגט אז דאס איז א כח פון א אידן, מקדש זיין די שטוב אלס א מזבח און א קדושה און די הכנה אויף צו ארויסגיין פון מצרים און די הכנה צו קבלת התורה. אינטערעסאנטע זאך, מיר זאגן דער גרעסטער פסוק אין די תורה, דער הייליגסטער פסוק אין די תורה, אנכי השם אלוקיך. נישטא קיין גרעסערע פסוק, אנכי השם אלוקיך. פון דעם פסוק לערנט מען ווייטער. אשר הוצאתיך מארץ מצרים, די נידעריגסטע ארט אין די וועלט, מצרים, דער ראש פון אלע גלויות קומט פון מצרים, אלע צרות קומט פון מצרים, דארף מען אין איין פסוק אריינלייגן אנכי השם אלוקיך מיט מצרים? אין איין פסוק, די העכסטע פסוק אין די תורה, אנכי השם אלוקיך, אריינברענגען ביז ארץ מצרים? די פשט איז אזוי, דער גאנצער תכלית הבריאה איז איין זאך, אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני, א איד איז געקומען אין די וועלט, נישטא א מציאות אין די וועלט וואס איז באשאפן געווארן נישט לשמש את קוני, אז ס'איז דא א מצרים אין די וועלט, איז אריינברענגען דארטן דעם אנכי השם אלוקיך, די גאנצע מצרים איז דער אנכי השם אלוקיך, אריינברענגען דעם אנכי השם אלוקיך, ממילא דאס אידן האבן געווען אין מצרים האבן זיי אריינגעברענגט אזוי ווי ממש דערמאנט, מען האט געשחט'ן דעם קרבן פסח אין יעדער אידישע שטוב, און יעדער אידישע שטוב איז געווארן דארטן א מזבח און א מקום מקדש און אלע דינים. אז מען קוקט אריין זייער אינטערעסאנט. דער משכן וואס מ'האט געהייסן בויען וואס איז דעם ארון הקודש, ארון, וואס דארט שני לוחות הברית, אלע זאכן, פון וואנט איז דאס געקומען? פון וואנט קומט די גאלד? פון וואנט קומט די קרשים? די קרשים האט יעקב אבינו געברענגט, מ'האט עס איינגעפלאנצט אין מצרים, און דארטן האט געוואקסן די קרשים, די קרשים פון ארץ מצרים. איז געווען די קרשים ושכנתי בתוכם, די גאלד, ווי האט מען געהאט גאלד? אידן האבן געגעבן נדבות גאלד, ווי האבן די אידן געהאט גאלד? פון ארץ מצרים, זעט מען דווקא ארץ מצרים האט געברענגט די גרעסטע השראת השכינה, זאכן פון ארץ מצרים האט געברענגט אריין פון השראת השכינה, א מורא'דיגע זאך, זעט מען דער גאנצער. גאנצע השראת השכינה, די גאנצע בריאה צו ברענגען געטליכקייט אויף די וועלט, די ערגסטע מצב, די ערגסטע ערטער, האט א כח, אידן האבן א כח ברענגען דארטן דעם אייבערשטן. דא זעט מען א מורא'דיגער דיוק, שטייט ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. איז דא דאך דער דער של"ה הקדוש און נאך פריערדיגע, בתוכו לא נאמר אלא בתוכם, בתוך כל אחד ואחד מישראל. ס'איז דא דא א שאלה, ס'איז דא א כלל, אין מקרא יוצא מידי פשוטו. א פסוק דארף קען נישט ארויסגיין מידי פשוטו. א פשט, ועשו לי מקדש? דארף שטיין ושכנתי בתוכו, ווי זאגן א דרשה, זאג אזוי ווי בתוכו איז אויך ביי יעדן אידן, יעדער איד איז בדוגמא פון א בית המקדש, דער מח איז דער ארון קודש, די הארץ איז דער מזבח, די אויגן זענען מיט דער מנורה, יעדע זאך שטייט אין ספרים, דארף מען שרייבן דעם פסוק נישט ריכטיג? דארף שרייבן דעם פסוק נישט אין דעם נישט ריכטיגן אופן? דארף שרייבן דעם פסוק ושכנתי בתוכו, און מרמז איז מרמז בתוכם, שרייבט מען בתוכם? א שאלה פשט. דער תירוץ איז זאגט דער רבי אזוי. אוואו זעהט מען השראת השכינה? אין בית המקדש, חוץ פון געוויסע כהנים נישט אריינגעגאנגען, דער בית אב פון דעם זמן, דער כהן גדול קען אריין נאר אין קודש הקדשים איינמאל א יאר, און אויכעט אין איינמאל א יאר געוויסע זמנים. און אין בית המקדש נאך געוויסע זמנים איז ביינאכט געווען פארמאכט, מ'האט נישט געזען די השראת השכינה בהתגלות, אוואו איז דא בהתגלות פון השראת השכינה אין א אידישע שטוב? איש ואישה זכו שכינה שרויה ביניהם, דער שכינה שרויה ביניהם, ווי מ'רופט עס אן ביי אונז אין ענגליש, טווענטי פאר סעווען, 24 שעה א מעת לעת. זעט מען השראת השכינה אין א אידישע שטוב, דאס איז דער ושכנתי בתוכם, ממילא דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע זאל זיין טאקע ושכנתי בתוכם, 24 שעה א מעת לעת, אריינברענגען געטליכקייט אין א אידישע שטוב, פונקט היינט געזען א ווארט פון א אייניקל פון מאור עינים, דער תפארת ישראל, עטרת תפארת ישראל, זאגט ער, בא אל פרעה. וואס איז בא אל פרעה זאגט ער בא זאגט ער פון א בית מאכט מען א אלף די גאנצע לעבן איז צוויי מיין גשמיות מיין רוחניות מיין ער און א מענטש ווייסט נישט זאגט ער בא פון דעם בית מאכן א אלף אז מען גייט מיט אזא כח פון א בית פון צוויי כוחות מיין גשמיות מיין רוחניות נפש אלוקית נפש הבהמית מיין אנדערע זאכן, איך מאך פון דעם א אלף, איך מאך פון דעם נאר א התגלות אלוקית, מיט דעם כח בא אל פרעה קען מען גיין אין העכסטע ערטער, מען קען דורכפירן די גרעסטע התגלות אלוקית, און דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע אז א חתן כלה אויפשטעלן א אידישע שטוב, און א פרייליכע שטוב, און א לעבעדיגע שטוב, מען זאל זוכה זיין בני חיי ומזוני רויחי, און די עלטערן. כ'מיין ר' דוד מאיר און ר' לוזר מיט די זיידעס דארפן האבן נחת פון די קינדער פון אלע קינדער, געזונטע און אידישע און חסידישע נחת, א ליכטיגע שטוב, א פרייליכע שטוב, און אלץ וואס מען דארף, מתוך הרחבה, און די אלע משיגים כאן זאלן געהאלפן ווערן, טאקע בעל אכסניא, טאקע מיר דאנקען דעם בעל אכסניא, דעם בעל השיעור, דער שיעור, כ'וויל אייך זאגן אז דער שיעור תניא דאס קומט פון רעבן אליין, פון רעבן אליין. ווי קען דאס דער רבי האט געזאגט זיין מאמע צו זיין טאטן אז זיי דארפן לערנען חסידות חבד, די איינע איז אן אייניקלעך פון צמח צדק, הרב ראקער איז א אייניקל פון צמח צדק, איז איז האב איך זוכה געווען, ער קומט צו מיר טרעפן מיר איינמאל ביים אוהל, פרעגט ער צו איך קען לערנען חסידות חבד, און לערנט אים אהיים אויפן רעבן. און אין דעם זכות איז געווארן א שיעור תניא, מען לערנט שוין דא פערצן פופצן יאר, לערנען מיר יעדן דאנערשטאג תניא, און ממילא דער אייבערשטער זאל העלפן א געזונטערהייט לעבעדיגערהייט חסיד, מאכן האבן נחת פון די קינדער מתוך הרחבה, דער אלטער דער רבי רש"ב האט געזאגט אז אויב מען לערנט דער אלטער רבי האט געשריבן שרייבן תניא ביודעי קאמינא במכירי ביודעי ומכירי קאמינא האט דער רבי רש"ב געזאגט אז דער אלטער רבי לערנט מיט מיט יעדן חסיד וואס לערנט תניא לערנט ער מיט מיט אונז, האבן מיר דא דער אלטער רבי אליין יעדן דאנערשטאג ביינאכט לערנט מען תניא, ניין ביינאכט, און ממילא איז דא בפרט דער גאנצער דאס דער זכות פונעם תניא שיעור די גאנצע שבע ברכות זאל די כח טאקע די השפעות פון די זיידעס און די השפעה פון די אלטן פון אלטן רעבן, און די השפעה פון כח פון חסידות, זאל טאקע האבן א ליכטיגע שטוב, אזוי ווי דער בעל שם טוב האט געזאגט. ושבתה הארץ שבת לה', אין די ארציות אריינברענגען געטליכקייט, שבת לה', אין אלע ענינים פון וועלט אריינברענגען געטליכקייט, אריינברענגען שבת לה', און ס'זאל זיין טאקע א ליכטיגע שטוב, א פרייליכע שטוב, מען זאל זען דעם השראת השכינה. אמן. א סיפור וואס איך האב געזען, אינטערעסאנטע זאך, דער דער ס'איז געווען א חסיד האט געהייסן ר' שלמה אהרן קאזאנאווסקי, שלמה אהרן קאזאנאווסקי פון די עלטערע חסידים, ער האט אים גערעדט א שידוך פאר ב' ת' פאר ב' ניסן, צייט פון רבי'ן רש"ב, ער האט נאך נישט געפרעגט דעם רבי'ן, האט זיך גערעדט א שידוך, און דערווייל איז געווען די הסתלקות, און ער ווייסט נישט וואס צו טון, איז ער אריינגעגאנגען צום פריערדיגן רבי'ן, דער פריערדיגער רבי האט אים נישט געענטפערט, ער האט זיך ארויסגעדרייט, געהאט א בענקל, ס'דרייט זיך אזוי, ער איז ארויסגעגאנגען, נישט געוואוסט צו טון, האט מען אים געזאגט, גיי צום אוהל, צום רבי'ן רש"ב, צום אוהל, זיי מזכיר דעם ענין ביים אוהל, פרעג דעם רבי'ן וואס צו טון, און דאס בעטן דעם רבי'ן רש"ב ער זאל געבן די תשובה דורכ'ן פריערדיגן רבי'ן. דאס האט מען געוואוסט אז דער רבי דארף פארן צום אוהל. מיינט מען געוויס אז דער רבי זאגט אז דער רבי דארף זאל נישט פארן צום אוהל, פעלט זיך אז אבער דער רבי וועט פארן צום אוהל, דער פריערדיגער רבי זיין ביים אוהל פון רבי'ן רש"ב, און ער וועט צוריק קומען זאלסטו אים פרעגן, כך הוה האט געווארט אז דער רבי אז דער פריערדיגער רבי איז געגאנגען צום ציון, ער איז צוריק געקומען איז ער אריינגעגאנגען נאכאמאל, ווי איז ער אריינגעגאנגען נאכאמאל זאגט ער. האט ער געזאגט, דער טאטע האט איבערגעגעבן א מזל טוב, און האט מיר געהייסן איך זאל דיר געבן צושטייער, געעפנט דעם דעם מיט דעם טראן און געגעבן א געוויסע סומע געלט, דער טאטע האט געגעבן צושטייער פאר די חתונה, געהייסן איך זאל דיר געבן צושטייער פאר די חתונה. יא, דאס איז עפעס א איד וואס איז דאס דערציילט אין סעווען סעווענטי אמאל. בנוסף דאס איז די מעשה מיט די מסירות נפש מיט אלע זאכן, אבער דאס איז סתם א מעשה אז עס איז געווען, מען רעדט וועגן א חתונה, האט מען שוין א מעשה וועגן א חתונה. יא. חיים לבלוב. חיים לבלוב.